Oh, l'ami, vous n'y êtes point, mais amour, n'importe qui ou un, et toute grâce s'enlumine en femme qui paraît si grande que l'on croirait d'une truande qu'elle devient une héroïne. Ses cheveux semblaient reluisants, d'or ondulé et frémissant, ils sont tout noirs et ils pendouillent. Tout apparaît d'elle muet. Elle avait très bien compassé, lisse sur les yeux, qui chatouillent, je le sais, ridés et étroits. Et ses sourcils, plus ne les vois arqués, marqués, fins, réguliers, d'un poil brun teinté au pinceau, pour le regard faire plus beau, ils sont miteux et émaciés comme un qui va voler en l'air. Et je croyais son œil tout vert, net et fendu en amandier, grand dessous un drapé si beau près du petit flocon jumeau, ouvert ou clos comme l'on veut, en regard simple et amoureux. Puis descendait entre les deux le tuyau du nez, bel et droit, qui lui donnait forme et figure, tant avait d'art et de mesure et de gaieté. En cet endroit, autour étaient blanches fossettes, allant de sourire en risette, nuancées de rouge vermeil pour faire honte au couvre-chef. Dieu ne saurait pas, pauvre chef, me faire un visage pareil. C'était ainsi que je pensais. La bouche, après, se poursuivait fine au coin et charnue au long, fraîche, vermeille comme rose, blanche denture, jointe, close, et après, anguleux menton, d'où partait la blanche gorgette, jusqu'aux épaules, sans arête, pleine de chair, et la peau vive, et juste après, juste derrière, sans poils, en douceur printanière sur le côté se déployant, l'épaule en coude se succède dans un long bras par où accède un délicat poignet riant. Encore était-ce tout et rien, mais regardez ces blanches mains d'où naissaient tant de beaux doigts longs, articulés et filés, et d'ongles roses protégés à l'envers du petit moellon. Maintenant, je vois par devant sous la gorge, corps descendant, premier le pis, rondelet, dur, menu, oh, à point qui, tel, emprisonnant le ruisselet, vainement jetant son appel, ventre saillant et reins fermés, tel d'ivoire aux manches taillées, petit couteau des jeunes filles, hanches étroites, jambes arquées, où sont passées fines chevilles, pieds cambrés, minces et nerveux. La croyant trop joliment mise, j'imaginais sous sa chemise de quoi me rendre très heureux. Elle percevait bien que je l'aimais bien plus que moi, devint alors hautaine et fière. Et plus hautaine se tenait, plus croître en moi elle faisait l'amour, le désir et la fièvre.